gweddïo. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac yn i'n cyflwyno ein hamser yma i ti ac yn gofyn i ti do at ysbryd arnom. Tri garha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 144. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atsain creigiau Salem dyfod y mae Duw. 144 gen i sefyll i'w hanu. Gan i emyn rhif 28. Pa le pa fodd dechrau folianu'r Iesu mawr. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol
yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Rhagfyr y 15fed, Rhagfyr 15. Ond cyn hynny, os diw o'i mynd, fe fyddwn ni'n cynnal ei noson o garolau, sef nos Iau yma, Rhagfyr y cyntaf, am hanner awr wedi 7 yma yn y capel. Gobeithio fe fydd yr gwasanaeth yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we. Mae'r wybodaeth ar y cerdiau bach yma. Felly mae yna digon o'r rhain, os ydych chi nabod pobl sydd â diddordeb, fe fedrwch chi dosbarthu'r rhain ac falle dangos ar y cefn hefyd bod na modd os yw'r teclyn iawn gyda chi ar eich ffôn symudol i fedru mynd yn syth i'r wefan neu'r sianel lle chi'n gallu gwylio'r rhaglen, gwylio'r oedfa yn fyw. Felly dewch chi gymryd rhai o'r rhain gen i neu ymlaen y capel. Fe fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3 fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd am 645, a'i marw rhaid i mi a rhoi fy nghorff i lawr, oes rhaid i'm henaid ofnus ffoi i dragwyddoldeb mawr. 645 gen i eistedd i ganu hwn. Bydd awyn darlleniad o lyfr yr Actau, y drydedd benod. Actau penod 3, gan dechrau'n adnod 12. A phan welodd Pedr y fe atebodd i'r bobl, ha wir Israeliaid, beth awnewch chwi yn rhyfeddu am hyn, neu beth awnewch chwi yn dal sylw arnom ni, fel pe trwy ei nerth ein hun, neu ein dywioldeb y gwneithem i hwn rodio. Dyw Abraham ac Isaac a Jacob, dyw ein tadau ni, a ogoneddodd ei fab Iesu yr hwn a draddoddasoch chwi, ac ei gwadasoch gerbon Peilat, pan farnodd e fe ef i'w ollwng yn rhydd. Eithir chwi a wadasoch y sanct a'r cyfiawn, ac a ddeisyfasoch roddi chwi w'r llofruddiog. A thywysog y bywyd a laddasoch, yr hwn a gododd Dyw o feirw, o'r hyn yr ydym ni yn dystion. A'i enw ef, trwy ffydd yn ei enw ef, a nerthodd y dyn yma, a welwch ac a dweinoch chwi, ar ffydd yr hon sydd trwyddo ef, a roes iddo ef yr holl iechyd hwn yn eich gwydd chwi oll. Ac yn awr frodyr, mi a wn mae trwy anwybod y gwneithoch, megis y gwnaeth eich pendefigon chwi hefyd. Eithir y pethau ragfynego Dyw trwy enau ei holl broffwydi, y dioddefau Grist a gyflawnodd e fe fel hyn. Edifarhewch gan hynny, a dychwelwch fel y dileir eich pechodau,
pan ddelo'r amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd, ac yr anfono i fe Iesu Grist, yr hwn a bregethwyd o'r blaen i chwi, yr hwn sydd rhaid i'r nef ei dderbyn, hyd amseroedd adferiad pob peth, yr rhai a ddywedodd Duw trwy enau ei holl sanctaidd broffwydi erioed. Gan ys Moses a ddywedodd wrth y tadau, yr arglwydd eich Duw a gyfyd i chwi broffwyd o'ch brodyr, megis my fi, arno ef o grandewch ym mhob peth a ddyweto wrthych. A bydd pob enaid ni wrandawa ar y proffwyd hwnnw, a lwyr ddifethyr o blith y bobl, a'r holl broffwydi hefyd o Samuel, ac o'r rhai wedi cynifer ac elefrasant, a'r ag fy negasant hefyd am y dyddiau hyn. Chwi ydych blant y proffwydi, a'r cyfamod yr hwn a wnaeth Duw a'n tadau ni, gan ddywedyd wrth Abraham, ac yn dyhad i y bendithyr holl dylwythau y ddeiar. Duw wedi cyfodi ei fab Iesu a'i hanfonodd ef i chwi yn gyntaf, gan eich bendithio chwi trwy droi pob un ohonoch ymaith oddi wrth eich drygioni. Bydde bendith Duw ar iair sancta Duw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, ac yn diolch ein bod yn gallu dod trwy enw ac a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, i ni yn diolch am y rhyddid yma, am y fraint yma, a'r gwahoddiad i ddod ata ti, ac i ddod yn mawl, yn dod yn deisyfiadau, ac i ni yn diolch bod y rhyddid yma gennym, a bod na ffordd wedi ei ddarparu i ni, ers cyn seiliad y byd i ti ddarparu'r ffordd yma o iachawdwriaeth, ffordd y byddem ni yn gallu dod, yn bechaduriaid, yn rhai sydd yn elynion i ti, yn rhai sydd wedi crwydro ymhell oddi wrth y bethau di, ac hyd yn oed yn dy gesau di, ac eto Dduw, i ti yn dy ras a thrigaredd i ddarparu ffordd y byddai pechaduriaid fel ni yn dymuno dod at y ti, yn cael yr awydd i ddod, rwy ti wedi rhoi'r awydd hwnnw i ni, rwy ti wedi agor ein llygaid i weld ein hangen am waredwr, ac yna trwy yr ysbryd glân yn arwain ein llwybrau ni at droed y groes, lle derbyniom ni yma ddeiant hwnnw, y golchiad o Dduw, y bywyd tragwyddol sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn diolch i ti am yr hodd o ffydd sydd wedi galluogi ni ymddiried yn heneidiau am holl dragwyddoldeb. Ac felly o Dduw yn gallu gwynebu y dyddiau olaf hynny, yr anadl olaf hynny, yn gallu gwynebu yr adeg hwnnw pan ydym yn croesi o'r byd yma i dragwyddoldeb, yn gwybod pa bynnag adeg y bydd hynny'n digwydd, i ni'n gwybod bod ein heneidiau yn ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn dod ac yn atgoffa ni o'r gwirioneddau yma, yn peri ni i fwynhau y sicrwydd hynny sydd yn yr iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn cyflwyno'r rhai hynny sydd heb y sicrwydd hynny, y rhai sydd yn gobeithio y byddant yn mynd i'r nefoedd wedi iddynt adael y ddeiar hon, y rhai sydd yn gobeithio bydd eu gweithredoedd yn ddigonol i'th blesio di. O Dduw, i ni'n gweddio ar i ti ddangos difrifoldeb pechod, yr hyn y mae pechod yn ei heiddi, a'r unig ffordd o dderbyn maddeiant, yr unig ffordd o dderbyn iachawdwriaeth yw trwy dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni'n gofyn ar i ti agor llygaid y deillion, mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni yn cyflwyno ein hoedfa i'th ofal di, yr holl sil i'th ofal di yma, ac ymhellach i ffwrdd o Dduw, i ni yn cyflwyno dy blant lle bynnag ymaint. Gweddio bydde di yn presynoli dy hun yn ei plith, ac y byddwn ni yn gwybod y fod yn yma gyda ni. I ni'n cyflwyno bob oedfa sydd yn ein gwynebu ni o Dduw o'n blaenau ni, ni'n cyflwyno'n arbennig ein noson o garolau, ac yn gweddio o Dduw ar i ti arwain pobl i'r man yma. Ac o Dduw, nid yn unig iddynt dod, ac i ni yn ddiolchgar o flwyddyn i flwyddyn am yr rhai sydd yn gallu dod y blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ac eto, Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni'n cael gweld gwaith parhaol yn eu cylonau nhw, ac yn gweld o Dduw rhai yn dod o dywyllwch i oleini yr efengil. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, ac felly ni'n gofyn i ti wneud hyn clod a mawl i'th enw ti a ti yn unig. Felly o Dduw, diogelan hamser nawr, bydd yma gyda ni, arwain ni yn ein haddoliad, i ni yn gofyn am yr help sydd ei hangen, tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
ac hefyd 213. 212 a 213. O fy Iesu bendigedig unig gwmni fe wnaid gwan. 212 gwni sefyll i'w chanu. Fe ddaw ein testyn o lyfr yr actau, y drydedd benod ac adnod 19, actau 3 adnod 19, edifarhewch gan hynny a dychwelwch fel y dileir eich pechodau pan ddelor amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd. Nawr dyna i chi restr hirfaith y bydden yno o'r sawl camgymeriad sydd wedi bod wrth i bobl ddehongli gair Duw. Fe wnaethon ni gyffwrdd â hwn wythnos diwetha. Tro ar ôl tro, i ni yn clywed safbwyntiau pobl amrywiol am yr hyn y maent yn ei ddarllen yng ngair Duw, ac efallai ddim hyd yn oed yn ei ddarllen yr hyn y maen nhw'n synio sydd yng ngair Duw. Llawer efallai'n dod at ryw farn ac erioed wedi darllen gair Duw, ac eto i gyd mae ganddyn farn ar air Duw, ac felly maen nhw'n credu ryw wahanol ddamcaniaethau, rhyw ddehongliadau amrywiol sydd o air Duw, ac yna bydda chi'n mynd at y crefyddol, yna dyna i chi amrywiaeth anhygol y bydde yno o'r farn ar air Duw. Ond dyna bydda chi'n ei cwestiynu nhw ac yn ei holi nhw ymhellach. Mi fyddech chi yn aml iawn yn gweld, wel bron bob tro, yn gweld nad ydynt yn cadw at air Duw. Bron bob tro, os nad bob tro,
Mi fydda na falle achlysuron, pethau chi'n cael pobl sydd yn ffyddlon iau'r Duw, mi fyddwch chi'n gweld pobl yn dod at farn amrywiol. Ond ar wahân i reini, llawer mwyafrif o'r adegau, pethau chi yn ei gwythio nhw ac yn sôn ac yn trafod gyda'r pobl crefyddol yma am ei barn a'i dehongliadau o air Duw, yna mi fyddwn ni'n gweld nad ydynt yn feiblaidd, nad ydynt yn ysgrythurol. Hynny yw, ar ryw bwynt, mi fydde'r rhaid wrth gwythio'r bobl yma, yr arweinyddion crefyddol ein gwlad ni heddiw, wrth ei gwythio nhw ymhellach, mi fyddech chi yn dod yn dweud, wel, beth i chi'n dweud mae'r adnod yma'n ei olygu? Ac yna mi fydden ni'n cael ei gwythio i gornel, ac mi fydden nhw'n trial tynnu hunan allan o dwll ac yn trial meddwl, wel, dyma be dwi'n credu, dyma fy nehongliad yw'r peth. Ac wrth i gwythio nhw, yr hyn mi fyddech chi yn ei weld yw, mi fydden nhw'n dweud, wel, mater o farn yw'r cyfan, wedi'r cyfan. Dyna be fydden nhw'n dweud siwr o fod, achos dyn nhw ddim yn gallu esbonio'r peth, achos mae gair Duw yn dweud yn blwmp ac yn blaen, dyma sydd yn wir, ond wedyn mi fydden nhw'n dweud, ond mae yna ganrifoedd wedi mynd nawr, ac roedd yr awduron yn ysgrifennu 2,000-3,000 o flynyddoedd yn ôl, ac felly yma nhw, doedd dim y goleuni ganddyn nhw ar gymdeithas ac yn y blaen, a dyna fel o'n nhw'n ei ddehongli fe, ac i ni'n dehongli fe'n wahanol. Ond maen nhw dal, byddech chi'n goffod dweud, dydych chi ddim yn feiblaidd, achos nid dyna be mae gair Duw yn ei ddweud. Ond ni fydden nhw yn gorfod dweud, wel, mater o farn yw e. Ond nid dyna sydd yn wir drwy'r amser. Mae rhaid o fod, achos os ydych chi'n siarad â'r bobl yma, rhowch chi gair Duw o'i blaen nhw, ac does dim trod ganddynt i sefyll arno. Rhaid iddyn nhw ddweud, wel, i ni'n ei ddehongli fe'n wahanol. A be maen nhw'n golygu o hynny yw, i ni ddim yn licio beth i ni'n ei weld, ac felly ni'n newid i rhywbeth sydd yn siwtio fel i ni'n meddwl. Ac maen nhw wedi gwneud rhyw athrawiaeth bach cyfleus i fyny. Wel, yn yr ail adnod, rhywbeth tebyg i ni'n gweld fan hyn, ar rhyw ŵr cloff o groth ei fam a ddygyd, yr hwn a ddodant beinydd wrth borth y deml, yr hwn a elwyd prydferth, i ofyn y lusen gan yr rhai a elai mewn i'r deml. Yr hanes sydd fan yna yw, mae yna wyrth yn digwydd, mae yna ddyn yn cael ei achau, ac o gynlyniad i'r gwyrth, fe ddath y dorf i'r casgliad anghywir ynglyn â'r wyrth, ac y mae Pedr am iddynt ddeall arwydd y cad y fath wyrth. Maen nhw'n cam ddeall yn gyntaf o le dath y nerth i achau'r dyn yma. Ond dim dim ond hynny, maen nhw wedi cam ddeall pwrpas arwydd o cad y wyrth yn y lle cyntaf. Mae Pedr am iddyn nhw ddeall beth oedd y pwrpas. Mae darlun llawnach ydoedd o'r hyn yr oedd Duw yn ei wneud yn yr arglwydd Iesu Grist i'r holl fyd. Mae'r wyrth yn wers am beth yw'r efengil. Dyna beth mae'n dweud. Y daw iachad i enaid, i unigolyn ac hefyd i niferoedd helaeth y byd. Hynny yw, mae'r cyfan yn arwain at iachawdwriaeth a theyrnas nefoedd. Darlun yw e. Yr efengil sydd wrth raidd y cyfan, gogoniant Duw yng Nghrist yn achub dyn. Dyna beth mae am iddyn nhw ddysgu. Mae gwyrth wedi digwydd. Nid dim ond gwers ydoedd, mae yna wyrth wedi digwydd, a mae Crist wedi bod yn drigarog, ond mae'n arwydd pellach o waith Crist yn yr holl deyrnas. Does dim sôn yn yr efengil am ddyn yn mynd i ddiwygio i fywyd ei hun. Does dim sôn yn yr efengil am ryw ymdrech i berswadio cymdeithas i ddiwygio ei hun. Does dim sôn yn yr efengil, mae'n gwaith ni fel capel i fynd allan i berswadio pobl i wella'u bywydau nhw ac i cael cymdeithas sydd o safon uwch ac i fod yn fwy caredig i'w gilydd. Dim dyna waith yr eglwys a dim dyna oedd pwrpas y wyrth yma. Pwrpas y wyrth oedd i ddangos yr efengil. A dyna yw pwrpas yr eglwys. Fe ddaw y byd gwell, y nefoedd, ymhen amser maes o law, fe ddaw e. Ond yr hyn sydd yn bwysig yw tynged yr enaid a'r wers am yr efengil. Wel, dyna yw popeth yn yr ysgrythur, ac eto, yn yr amser hyn yn yr Testament Newydd, i chi'n gweld sut doedden nhw ddim yn deall yr efengil, ac hyd yn oed heddi i ni'n ei weld yw pobl ddim yn deall yr efengil, ac hyd yn oed yn ein capelu ni fel hyn, i ni yn aml yn gweld ymhen blynyddoedd bod na rhai heb ddeall yr efengil. Falle dwi'n mynd dod yn glir ar y cychwyn, ond ymhen amser mae'n dragedi pan ni'n gweld y diffyg dealltwriaeth o'r efengil. Wel, hoffwn i edrych ar yr adnod yma, adnod 19,
ac yn edrych ar gormes y byd yn gyntaf, yna ymgais dyn i ddelio ar sefyllfa ac yna'n drydedd awel nefolaidd. Wel, yn gyntaf, gormes dyn. Edif ar hewch gan hynny a dychwelwch fel y dileir eich pechodau pan ddelo'r amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd. Dwi'n mynd teimlo bod yr gyfeithiad yma yn rhoi y darlun mor glir ac i chi'n cael, dwi'n mynd licio dweud nag yw yn y Saesneg, mae'r Saesneg chydig bach falle'n fwy clir yn yr achos yma, ond dal yma yn yr adnod, ond fe geisiau egluro'r cyd-destun yn llawnach i chi wrth i ni fynd ymlaen. Sef, pan ddelo'r amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd, neu'r amseroedd yma o adfywiad. Yr amseroedd o orffwys, falle'r darlun llawnach yw yr adfywiad yma. Presenoldeb yr arglwydd. Pan mae presenoldeb yr arglwydd yn dod, mae yna ryw adfywiad. Yr ymdeimlad i ni'n cael felly o'r rhan yma o'r adnod, fod bywyd yn y byd yn gallu bod yn rhywbeth sydd angen cyfnod o orffwys ohoni, adfywiad ohoni, ac felly yn rhesymegol i ni'n gallu cymryd o'r adnod yma, mae yna ryw ormes yn y byd. Mae'r byd yn rhoi rhyw deimlad o drymder. Mae'n anodd iawn i gael pobl y byd i gydnabod hyn yn llawn, bydde fe'n anodd iawn i gael rai ohonoch chi fan hyn i gyffesu'r peth. Chi sydd ddim yn Gristnogion fan hyn heddi, mi fyddech chi yn wrthyn i gydnabod fod y byd yn ormesol. Oherwydd mae'r byd yn rhedeg i ffwrdd o'r gwirionedd drwy'r amser, a does dim ots pa ran o'r byd i ni'n sôn amdani, dim ots pa brofiadau byddwch chi wedi fwynhau yn ystod eich bywyd, does dim ots pa statws i chi'n ei fwynhau o fewn cymdeithas, dim ots eich cefndir, eich cyfoeth neu ddiffyg cyfoeth, does dim gwahaniaeth os gennych chi mewn gwlad o dylodi neu o wlad o gyfoeth. Yr hyn sydd yn wir o bob un dros y cynrifoedd drwy gydol hanes y byd, mae dyn yn byw mewn byd sydd yn ormesol. Ewch i unrhyw di. Beth o'n i'n mynd lawr y stryd yma lawr fan hyn? Ac mae'n dristwch mawr i fi pan ych chi'n gweld ambell i di, maen nhw'n dau mawr crand o nawr, mae myfyrwyr, pobl wedi cymryd nhw drosodd, myfyrwyr yn byw ynddyn nhw, ewch i lawr y strydoedd hynny, ewch i lawr i rhyw gornel arall o Gaerdydd, lle nad myfyrwyr sy'n byw hynny, falle teuluoedd efallai. Ewch i ryw gornel arall o Gaerdydd, lle mae'r tai'n anferthol o grand, a llawer o arian gynnyn nhw, a ewch i mewn i bob un gwahanol math o di. Pob cyflwr y di, ewch i mewn i bob un ohonyn nhw. A petawn nhw'n dweud y gwir, mi fydden nhw'n dweud mae bywyd yn ormesol, mae yn llethol, mae yn drymaidd. Mae fel gwres llethol yn mygu'r ysgyfaint. Felly'r cymharu yn aml i ystafelloedd cynnes. I chi roed i bod mewn ystafell boeth. Ac mae'r drws yng nghau. A mae bob ffenest yng nghau. Mae fel ein heilfan ni gatre y tŷ gwydyr fel bethau, stafell o wydyr. I ni'n galw yn heilfan. Ac dyna lle ni'n bita'n prydiau bwyd ni. Ac chi'n gwybod beth, yn yr haf, pan ni'n dod o'r gegin, mae'r gegin yn arwen mewn i'r heilfan. Ac chi'n agor y drws, y gegin, ar ddiwrnod braf o haf. Ac yn cerdded mewn i'r heilfan. A mae'r gwres yn eich taro chi. Mae e'n anodd anadlu. Ddweud y gwir, mae y bron yn amhosibl anadlu yn yr ystafell. Mae'n eich taro chi mor sydyn i ddechrau, ac i chi'n cerdded mewn, a bron iawn, chi'n goffa dal ar yr anadl o'r gegin mwyn delio gyda'r mater. Mae'n anodd. Mae'r gwres yn amgylchynu'r corff o bob cyfeiriad. Bron iawn, mae'n llosgi. A does dim osgoi, does dim modd ffoi o'i effeithiau fe. Wel, ond dyna darlun o'r byd. Dyna beth mae'r darn yma o'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio. Mae fel petai'r byd yn ormesol. Mae'r gwres yn pwyso lawr arnoch chi. Ydych chi roed i teimlo felly pan ych chi'n byw yn eich bywyd chi? Mae fel petai pwysau anferthol, y gwres llethol yma, trymaidd yma, yr gormes yma o'r gwres y byd yn pwyso lawr arnoch chi. Yr holl disgwyliadau sydd yn dod o bob cyfeiriad. Wel, efallai yn wahanol i fi yn cerdded i'r heilfarn ac agor y drws a'r gwres yn fy nharo fi, efallai y darlun cywir i roed yw, mae fel un yn eistedd yn yr heilfarn o gychwyn y bore.
yn gyffyrddus ar y cychwyn. Mae'r stafell yn oer, fel plant, digon hapus i byd. Ac yna, wrth i'r haul godi, mae'r gwres yn cynyddu yn diwe, ond i chi dal yn yr heilfan. Chi wedi bod yn y trwy'r bore, falle'n gweithio yn yr ystafell. Ac chi wedi mynd i agor ffenest yn mynd, mae'n boeth yna. Ond i chi wedi bod yna ers y bore pan oedd hi'n oer. Ac mae'r gwres yn cynyddu, ond i chi ddim wedi sylwi ar y tymheredd yn cynyddu. Ac fe ddaw blinder. Chi wedi bod mewn stafell, chi wedi bod mor brysur, chi wedi bod mor weithgar efallai. Chi ddim wedi sylwi ar yr amser, chi wedi sylwi ar y gwres. Ac mae rhywun yn dod mewn, mae'n boeth mewn fan hyn. A maen nhw'n gwneud rhywbeth am y peth. Ond i chi wedi bod yna, i chi'n gyfarwydd ar gwres. Ac mae'n mynd yn boethach ac yn boethach, ac mae rhyw deimlad o flinder, a falle chi'n anghysurus, ond i chi mor brysur, chi'n mynd i meddwl dim byd am y peth. Dychmygwch beth dim modd agor ffenest neu ddrws. A pa mor boeth fydde fe ar eiliad, chi'n dechrau meddwl am y peth. Mae'n mynd am drymedd, a mae'r chwys yn diferu, ac i chi'n dechrau meddwl, dwi ddim yn gallu anadlu. A mwyaf chi'n meddwl am y peth, y mwyaf anghysurus yw e. Ond nid dyna darlun o'r byd, mae'r gwres yn llethol, mae problemau yn y byd, treialon y byd, ofnau'r byd, anhawsterau'r byd, ac hyn yn ddyddiol wrth ddeffro i ni'n gwynebu pryderon y dydd. Falle gewch chi ambell i ddwrnod lle chi ddim yn poeni am rhywbeth ac mae hwnna'n rhyw fath o ryddhad i chi, ond ar y cyfan i chi'n deffro yn y bore ac mae rhyw broblemau, mae rhyw anawsterau ac i chi ddim yn gwybod beth sydd yn mynd i fod o'ch blaenau chi. Chi ddim yn gwybod beth sydd yn mynd i ddod ar ddiwedd y dydd. Pob dydd fe ddaw ar ryw ongl arall ar fywyd. Ond ydyw e, mae bob dydd yn dod ar ryw ongl wahanol. O chi ddim yn meddwl am y broblem. Wythnos diwetha, allai ddweud un oedden chi, doeddwn ni ddim yn meddwl am beth oedd yn gwynebu fi'r wythnos honno. A nawr mae wythnos arall. Beth sydd o'n blaenau ni'r wythnos nesaf? Pa broblem arall sydd yn ein gwynebu ni'r wythnos nesaf? A'r wythnos ar ei ôl i. Ac ambell waith, mae hyn yn pentyrru ac mae'r gwres yn llethol. Gymaint o bethau. Ofn salwch. Ond ydy hwnna'n reality i lawer. Ofn salwch, os i chi ddim yn sal, beth os fyddwch chi'n sal? Ofn marwolaeth. Tristwch marwolaeth eich hun, heb sôn am rhai sydd yn agos i chi, dyna i chi tristwch i ni'n ei wynebu. Ond i ni'n gweld yn digwydd bob dydd ond ydyn ni. Bob dydd. Sawl teulu sydd yn gwynebu y tristwch. Y pryder o'r salwch gall ddigwydd. Sut fyddai'n ymdopi, beth sydd i ddod. Llawer yn wynebu anawsterau yn ei swyddi. Mae rhywbeth am yr oes i ni'n byw yn does na, pan i chi'n cael swydd. Mae bron iawn petai cyflogwyr a llywodraethau eisiau chi fod ar flaenau bysedd eich trad. Dyn nhw ddim eisiau rhoi rhyw gytundeb parhaol i chi. Be maen nhw eisiau gwneud yw'n rhoi ni gytundeb 6 mis i chi. A falle newn ni barhau ar cytundeb. Blwyddyn falle newn ni roed i chi. Ac os ni ddim yn licio chi, fe gewn ni rwy'n arall. Os i chi'n mynd yn rhy costus, i ni fe dalwn ni rwy'n rhatach. Ac felly dyna beth yw cymdeithas. Ac mae pobl sydd yn ei swyddi yn mynd o 6 mis i 6 mis. Ac efallai'n byw mewn ofn. Beth sydd yn digwydd os na gai swydd? Beth os na gai gyflog? O ble daw yr arian? Ac mae'r pwysau'n llethol, y diffryg sicrwydd. O'r pryder a ddaw, bob dydd, beth am yn eich teuluoedd chi, a'r ofnau sydd gyda chi am eich teuluoedd chi, eich plant, eich perthnasau. Ond ydyw bywyd yn anodd. Unrhyw un sydd yn dadlau'n wahanol, maen nhw'n ffylied. Mae bywyd yn anodd. Ac wrth i chi fynd yn hun, mae'n mynd yn anoddach. Wrth wynebu siomedigaethau, cenfigen, fe ddaw cenfigen a chwerwder i fywyd dyn, ond nid yw'n wir pan i chi'n gweld pobl eraill yn llwyddo, yn cael yr holl bethau. Gych chi ddim wedi llwyddo cystal nhw. Ac yna mae yna genfigen a mae hwnna'n arwen at chwerwder ac yn arwen at yr gormes yma'r gwres yma'r trymder yma. Ac wrth i'n heneiddio, nid yw'n broblem, daw rwystredigaethau ar ein hannu, ni methu gwneud yr hyn yr oedden ni'n wneud o'r blaen.
Mae'n rwystredigaeth i ni. Yn aml ni'n teimlo, bydd yn neis bydd yn gallu rhoi y brecs ymlaen i arafu bywyd lawr, ti'n mynd bach, i ni'n hyneiddio'n rhy gyflym, ble aeth y blynyddoedd. Mae dim ond yn teimlo fel ddoi pan o'n i'n y coleg, ond erbyn hyn mae'r plant wedi gorffen y coleg. Ble mae'r amser di mynd? Oedd e dim ond yn teimlo fel chydig o fisoedd yn ôl pan oedden ni'n mynd i'r coleg. Ac eto i gyd nawr, i ni'n sôn am genhedlaeth arall sydd wedi mynd i'r coleg a wedi dod o'r coleg. Ac nawr yn aros i'r rai nesaf i fynd. A mae'r blynyddoedd yn mynd, chi eisiau rhoi brecs, ac mae'n drymaidd. Mae'n gallu dod ag ofn i chi mi, mae bywyd yn hedfan. Yn gweld y bedd yn agosau, ac i ni heb gyflawni hanner y byddwn ni wedi dymuno i gyflawni. Ond nid yw bywyd fel byw mewn stafell lle nad yw'r air yn cylchredeg. Stafell boeth. Mae'r awyr yn llonydd, yn farwaidd. Gan fod dyn wedi ei greu ar lun a delw Duw, mae yna ymwybyddiaeth ym mhob dyn o'r hyn yr ydym a phwy ydym a'r disgwyliadau ohonom ni. Mae'r ymwybyddiaeth yng nghalon pob dyn ein bod yn rhan o greadigaeth Duw ac y dylsem ni ei addolief. Ond y broblem yw oherwydd y cwymp a phechod, mae dyn yn ddall ac yn farw i'r pethau yma ac yn rhedeg i ffwrdd o'r gwir am yr goleuni'n brifo. Ond rhywle yn yr ymwybyddiaeth, mae yna gydnabyddiaeth, mae rhywle tu ôl yn y meddwl, yn yr enaid. Maen nhw'n gwybod, ond dim eisiau cydnabod. Mae yna euogrwydd gan nad ydynt yn dilyn y llwybr y dylsen nhw ddilyn, ac nad yn deall ac efallai methu esbonio. Ac felly oherwydd hynny maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r teimladau yma, ac mae hwnna'n ychwanegu at broblem y byd. Mae'r byd yn llawn treialon a siomedigaethau ac ofnau ac anhawsterau a'r holl beth yna, ond taflwch mewn i'r broblem hefyd yr ymwybyddiaeth yma bod yna Dduw, ac fe ddylsen ni fyw i ogoneddu ef a'i fwynhau e am byth, ond gan nad ydyn nhw am wneud hynny, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd ohono fe, ac fe ddaw hynny ac euogrwydd, ac rowch o'r cyfa mewn i rhyw bot anferth. Dyna i chi drymder. Dyna i chi anodd. A ydych chi yn fodlon cydnabod mai dyna sydd yn wir, a dyna sut ydych chi'n teimlo bod bywyd yn anodd. Mae yna rhyw res llethol o'ch cwmpas chi, ac i chi mynd o ddydd i ddydd. Rhyw deimlad o dymheredd trymedd. Mae yna rhywbeth am ryw dymheredd sydd yn drwm. Ond dyna yw bywyd. Wel, yn ail, beth am ymgais dyn felly? Mae tra'n blentyn efallai mae'n wahanol pan mae plant yn tyfu fyny yn aml. Mae plant yn meddwl fod popeth yn reit da, yn hapus braf ei byd, ac mae breuddwydion ganddynt o'r hyn y byddant pan fyddan nhw'n tyfu fyny. Ond wrth gamu i fywyd oedolyn, mae pethau yn newid. Ac wrth fynd yn hynach, fe ddaw y gwres trymaidd yma, llethol yma, gormesol yma, ac fe fydd yn cynyddu, a phwysau'r byd yn dod yn fwy ac yn fwy. Ac felly, oherwydd hynny, fe ddaw ymdrechion mewn dyn i leddfu ar yr ymdeimlad yma o ormes. Dyma yw bywyd yn gyffredinol. Fe fydd dyn yn teimlo'r gwres llethol y byd a'i broblemau, ac felly fe fydd dyn yn ceisio delio gyda'r gormes yma, yn ymdrechu i ffoi o'r trymder yma, ac yn mynd efallai rhai o adloniant i odloniant, ond nid yw hwnna'n wir. Mae dyn yn aml yn ymdopi â phwysau'r wythnos o waith pan yn gwybod y daw y penwythnos, a phan ddaw y penwythnos yn llenwi'r penwythnos ac adloniant, pan yn gellir cael cyfnod o ffoi efallai, i ffoi o fywyd go iawn o realit i bywyd, ac felly yma nhw'n mynd i ryw mannau lle byddant yn gallu mwynhau ei hun ac anghofio beth yw bywyd go iawn am noswaith o leiaf, a bore Sadwrn, a bore Sul, ac yna cyn bod realit i bywyd yn dod, yma nhw'n mwynhau ei hun, ac wrth i blynyddoedd fynd heibio, wrth i fywyd fynd yn fwy cymleth, wrth i gymdeithas fynd ymhellach o'r hyn y dylse fod, i ni'n gweld y pwysau a'r trymder gormesol yn cynyddu. Ymdrechion dyn i ddelio gyda'r trymder yma yn cynyddu. Dr. Martin Lloyd-Jones, os ych chi eisiau darllen
penod ar yr adnod yma. Darllenwch ar ei lyfr ar pregethau yn yr actau. Anhygol, a mae pob un llyfr mae Dr Martyn Lloyd-Jones wedi ysgrifennu yn anhygol. Ond mae'r bregeth ar yr adnod yma yn anhygol, ac mae'n disgyfeirio at yr ystafell boeth yma. Fel yr heilfan. Yn llawn pobl, falle, allech chi feddwl am stafell llawn pobl, a gwres yr haul hefyd yn cynyddu'r tymheredd o fewn i'r ystafell. Hefyd, beth sydd yn wir mewn stafell llawn o bobl, os ydy'r haul yn tywyn i ddechrau da, mae yna wres naturiol yr haul, ac mae'n llenwi'r stafell gyda rhyw boethder, ac yna rowch chi bobl mewn, ac mae gwres corff person yn rhoi gwres i'r ystafell, am fwy o bobl sy'n mewn stafell, am fwy o cynnes fydd yr ystafell, ac os yw'r pobl yn siarad, fe fydd yr air yna'n dod o'i cegen nhw, a'r tymheredd sy'n fod yn dod o'i cyrff allan i'r air, ac yn cynhesu'r stafell, a dychmygwch stafell felly heb ffenest a heb ddrysau, ac os oes na ddrysau bod nhw wedi cau. Mae'n disgrifio rhywun, mae Dr Lloyd-Jones yn disgrifio rhywun yn dod i'r ystafell gyda gwyntyll ffan. Chi dychmygu beth, mae'n ddarlun anhygol. Falle i ddechrau bant yma nhw'n mynd fel hyn yn dyn nhw. Chi'n gweld yn y capel ambell waith, mae rhywun yn pigo rhyw gerdyn i fyny ac maen nhw'n boeth. Ac maen nhw'n trio gwthio'r air sydd yn yr ystafell ar ei hwynebau. Ac mae yna rhywun deimlad o ryddhad am eiliad yn does na. Problem gyda wneud hynny yw, i chi'n defnyddio'ch nerth eich corff. Ac wrth i chi ysgwyd eich braich lan y lawr, i chi'n cynhyrchu fwy o wres. Felly chi'n gwneud y sefyllfa'n waith, hyd yn oed wrth wneud hynny. Ond mae Dr Lloyd-Jones yn disgrifio rhyw ffan, rhyw wyntyll trydanol. Ac i chi'n eistedd o flaen y gwyntyll trydanol, ac i chi'n rhoi y gwyntyll ymlaen, ac mae'n gwythio air ar eich wyneb chi, ac i chi'n teimlo rhyddhad am gyfnod. Ond y broblem oedd yn disgrifio oedd hyn, oedd y gwyntyll ddim yn helpu'r sefyllfa, oherwydd mae'n gwythio air sydd yn barod yn yr ystafell, ac sydd yn barod yn boeth, ac mae'n gwythio'r air o amgylch yr ystafell, a mae'n taro'ch wyneb chi. Ac felly does dim air ffres yno, mae'n air cynnes sydd yn barod, ond hefyd mae'r gwyntyll trydanol yn cynhyrchu gwres hefyd. Mae'r trydan yn cynhyrchu gwres. Ac felly wrth i'r wyntyll fynd o amgylch ac o amgylch, mae yna wres yn dod allan o'r peiriant hefyd. Felly mae gyda chi wres ychwanegol, ac os nad oes ffenest ar agor a drws ar agor, a llon stafell o bobl, a mae yna wyntyll hefyd nawr, ac i chi'n meddwl bod chi'n teimlo'n well, ond y realiti'r sefyllfa yw, mae'r stafell yn mynd yn boethach. Ond nid dyna yw bywyd, ond nid dyna sut mae dyn yn bihafio. Mae dyn yn ymdrechu i leddfu ar y tymheredd, ar y gwres llethol, ar y gwres sydd yn ormesol. Mae dyn yn llenwi bywyd gydag adloniant a phleserau yn y gobaith o deimlo'n well. Maen nhw fel bethau'n trio helpu'r sefyllfa, ond maen nhw'n gweithygu'r sefyllfa. Ac am gyfnod mae'n llwyddo, sicr, am gyfnod, mae'n mynd allan i'r dafar neu'r clwb nos a'r nos Wener, a mynd i leddfu rhywfaint. Mae yna sŵn, ac mae yna ganu, ac mae yna yfed, ac mae yna hwyl, ac mae yna anfoesoldeb, ac mae yna fwynhau am gyfnod. Ond beth mae e'n neud? Mae e'n neud y sefyllfa'n waith y bore cyndynol. Mae yna eogrwydd yn cynyddu, mae eogrwydd chi gerbron Duw yn cynyddu, ac mae e'n neud y sefyllfa'n waith. Ac i chi eisiau mwy a mwy o bethau i lleddfu ar y teimlad yma. Mae'n teimlo fel gwyntyll yn adfywio am eiliad, ond yna ar ôl ychydig mae'n waith. A pan ych chi'n camu i ffwrdd o'r gwyntyll, mae'n teimlad erchyll, mae'n afiach. I chi goffa mynd ôl at y gwyntyll mwyn cael fwy o air i deimlo bod yna rhyw ryddhad yn digwydd. Mae dyn fel hyn. Fe ymdrecha i wneud mwy a mwy a mwy i deimlo'n well. Mae'n llenwi ei fywyd gyda pethau, ond drwy'r amser, nid yw y pethau hynny yn delio â'i broblem a'r gormes yma o'r byd, ac mae'r sefyllfa'n gweithygu, ond dyn nhw ddim yn cydnabod y peth. Mae'n gweithygu bob dydd, bob wythnos.
Mae yna un cam ymhellach. Mae'r tymheredd wedi cynyddu fwy. Mae fel rhywun mewn stafell boeth llawn o bobl ac mae'r gwyntyll yn gweithio. A chi'n teimlo'n iawn am eiliad bach. Mae'r air dal yr un air cynnes ac mae'r air cynnes yn cynhesu ac mae'n mynd yn fwy llethol ac mae'r person yn y byd yn mynd yn hun ac yn hun, llenwi bywyd gyda pleserau, ond does dim un pleser yn delio gyda'r broblem ac felly mae'n mynd am ryw bleser arall. Mae yna rai, falle chydig bach wahanol, yn ymdrechu i wella'r gormes yma sydd o fewn yr ystafell ar ei ben ei hun trwy wella bywyd efallai. Ymdrechu trwy grefydd, yn ceisio plesio Duw, yn gwneud gweithredoedd dyngarol. Mae'n edrych mor dda, mae'n dda, mae'n helpu pobl yn helpu pobl eraill, ond dyw e ddim yn helpu'r enaid. Mae'n helpu pobl eraill, ond dyw e ddim yn helpu'ch enaid chi, ond maen nhw'n wneud mwyn lleddfu ar y gormes yma, ond maen nhw'n meddwl, fe fydd hwn yn neud fi deimlo well, os fe dreiliau 2-3 mlynedd allan gyda pobl tlawd mewn rhyw wlad os doi nôl, fe fydd yng nghydwybod i'n teimlo well, ond maen nhw'n dod nôl, a dyn nhw ddim yn teimlo dim gwell, ac maen nhw'n chwilio am rhywbeth arall i llenwi bywyd nhw, a dyw'r gormes yma ddim wedi ddatrys. Beth mae'n neud? Mae'n gwthio'r air sydd yno'n barod o amgylch, ac yn cynyddu'r tymheredd. Fe daw mwy a mwy o rwystredigaethau diffyg heddwch, ac fe ddaw mwy a mwy o chwerwder efallai mewn bywyd, ac wrth i chi fynd yn hun, yn sicr fe ddaw chwerwder i fewn. Nad ydynt wedi llwyddo i deimlo'r rhyddhad yr oeddent yn deheu amdano. O'r holl ymdrechion dynol yma, i wella fe hunan, i cael rhyw brofiadau, ac trwy'r amser, petai nhw'n onest, mi fydden nhw'n dweud yma'r gormes, yr trymder yma o'r byd, dal yno ac yn waith. Ac wrth i chi fynd yn hun, mae'n gweithygu. A dydych ymdrechion dynol chi ddim wedi gwneud dim byd i helpu. Wel, yn olaf, beth am yr awel nefolaidd yma? Bod yr hyn a ddysgwn yng ngair Duw, dim ond un ateb sydd i'r broblem. Felly dyna'r broblem o fewn crefydd heddi yw bod nhw'n dweud bod yna sawl ateb, ond does dim dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Mae'r Beibl yn dweud yn blwmp ac yn blaen, dim ond un ateb sydd i'r broblem. Dim ond un ffordd sydd. Dim ond un crefydd sydd. Dim ond un ffordd sydd. Mae Duw wedi dweud hynny wrthyn ni yn ei air, sef pwrpas dweud, wel, mater o farn yw, dyna be mae gair Duw yn ei ddweud. Dim ond un ffordd gellir delio ar gwres llethol y byd, y pwysau trymaidd, yr eogrwydd, yr ofnau o'r bedd, wrth gerdded yn ein tu ni i'r heilfan. Dyna chi ddarlun wych o'r adnod yma. Falle bod yn heilfan ni yn unigryw. Falle mae clod i'r cwmni osododd yn ei le. Dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n heilfan ni yn heilfan anhygoel. Dwi ddim wedi gweld rhywbeth tebyg iddo fe. Chi'n cerdded mewn ac mae'r gwres yn ormesol, llethol. Mae'n afiach. Mae'n afiach. A mae'r drws nesaf reit ar bwys yn drws yn cegin ni. A chi pryn yn gallu cyrraedd y drws a gorfod dod o neu ynadlu. Mae'n ofnadw o boeth. Ond yna chi'n agor y drws. Ta wedi gweld dim i tebyg i'r beth. O fewn eiliadau, mae'r gwres yn hedfan i ffwrdd. Ond syth, mae'n mynd, mae'n diflannu. Ac mae'r awyr yn glair, mae'n hyfryd, mae'n oeredd hyd yn oed. Chi'n gallu eistedd am faint bynnag chi moyn, hyd yn oed am hanner dydd ar hael reit yw'ch i'ch pennau chi. Yr eiliad mae'r drws yn agor. Dyna chi wahaniaeth. Yn syth, mae'r trymder yma yn mynd. Daw cysur, a fe ddaw modd i anadlu. Dyna yw'r Efengil adnod 19, gwrandewch chi ar hyn. Dyna yw chi beth yw dod yn Gristion. Dyma'r profiad o dod yn Gristion. Dyma be fi pob un Cristion wedi deimlo ac wedi brofi mewn gwahanol amgylchiadau. Edifarhewch gan hynny a dychwelwch fel y dileir eich pechodau pan ddelo'r amseroedd o orffwys o olwg yr arglwydd. Dyna a wna presenoldeb yr arglwydd pan yn ei gwmniaeth ef, yn ei olwg ef, yn ei bresenoldeb ef, fe ddaw rhyddhad.
Mae fel air ffres i ystafell llawn trymder a gormes. Dyna be mae'n disgrifio fan hyn. Pan mae'r arglwydd yn agosau i chi at y tro cyntaf a drwy gydol bywyd, pan mae bresenoldeb yn dod, mae fel rhywun yn agor drws mewn stafell boeth. Ac mae yna air poeth, trymedd, stêl, marwaidd yn mynd allan, ac mae yna awyr ffres yn dod i fewn ac yn llenwi'r ystafell. Ac mae yna ryddhad, ac mae yna ymdeimlad o gysur, ac i chi'n gallu anadlu o'r diwedd. Adnod 20, ac yr anfono fe Iesu Grist, yr hwn a bregethwyd o'r blaen i chi. Dyna'r ateb. Dyna sut mae'n digwydd presenoldeb Crist. Presenoldeb Crist yn unig. Crist yw yr unig ateb. Dyna neges yr holl Feibl. Fe eilw arnom yn yr adnod yma i edifarhau. Beth mae hwnna'n ei olygu? I droi oddi wrth ein pechodau, i newid y ffordd i ni'n meddwl, a newid y ffordd i ni'n byw, i droi ffwrdd o'n pechod a throi tuag at Dyw. Os oeddech chi gynt yn meddwl fel oedd y byd yn meddwl, mae hap a damwain oedd y byd, edifarhau yw beth? Nawr dwi'n meddwl wahanol, dwi'n gweld yna, mae Dyw sydd wedi'n creu ni, a bod yna bwrpas, a bod yna ryfeddodau yn ei greadigaeth. Nawr dwi wedi newid fy ffordd o feddwl am bopeth. Dwi wedi newid fy ffordd o feddwl am bechod, lle cynt o'n i'n ceisio gyfiawnhau e. Nawr dwi wedi edifarhau o fy mechod, dwi ddim yn ei gyfiawnhau e, dwi'n ei gyffesu fe, a dwi'n troi ffwrdd oddi wrtho. Gynt o'n i'n meddwl bod pechod yn iawn ac yn dderbyniol gan fod pawb yn ei wneud e. Nawr dwi'n gweld difrifoldeb pechod, dwi wedi newid fy ffordd o feddwl am pechod, a dwi wedi troi oddi wrth hwnna, a dwi nawr yn gweld bod pechod yn eich damnio chi am holl dragwyddoldeb. Dyna sydd yn angenreidiol. Edifarhewch, troi oddi wrth eich ymdrechion dynol i wella eich hun. Troi oddi wrth bechodau sydd yn ceisio lleddfu ar y gormes. Ond throi tuag at rhywun, dyna beth yw ediferwch, tuag at Grist, yr un a ddaeth i ddelio'n cyflwr pechaderus. O, fe ddaeth Grist. Dyna beth ni'n dysgu ni airef, a fe gyflawnodd ddeddf yn ei lle chi. Os ych chi'n mynd i farhau, chi'n troi o bechod, ond chi'n gorfod troi at Grist. A pam at Grist? Gan mae fe sydd wedi cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Fe gyrraeddodd hwnnw y safon o berffeithrwydd trwy gydol ei fywyd fe fodlonodd gofynion y tad, cyfiawnder pur sydd yn wir am Grist. Ac am hwn, pam i ni'n troi at Grist pan ni'n edifarhau? Achos ef a aeth i'r groes. Fe aeth fel oen i'r lladdfa. Ar y groes fe gymerodd ein cosb ni arno ef ei hun. Ni a ddylse fod wedi wynebu digofaint yn tad, ond aeth Iesu Grist i'r groes yn ein lle ni, ac fe gymerodd ef ein cosb ni arno ef ei hun, ac felly wrth iddo fe farw ar y groes, be ddigwyddodd? Fe dywalltodd, fe lifodd ei waed oddi ar y groes. O, chi'n cael y darlun ond ydyn ni, bod modd i chi cael eich golchi yn ei waed, fod mae ddeiant i'w gael i bob pechadur edifeiriol, i'r sawl a ddaw ato'n cyffesu ei pechod, a throi oddi wrth ei pechod, a throi at y gwaredwr. O, mae yna olchiad, mae yna addewid o olchiad, a mae ddeiant a heddwch gyda Dyw, gan i Grist dal i'r pris yn llawn. Ac felly, wrth i ni ddod ato fel hyn, pan i ni'n dod, os i ni'n dod ac wedi teimlo'r gwres a'r trymder a'r gormes y byd, ac i ni wedi gweld ein pechod ac mae hwnna'n ein tynnu ni lawr, ac mae e fel baich anferthol ar ein hysgwyddau ni, ac i ni ddim yn gwybod sut i ddelio gyda fe, ac yna y mae dod at Grist, mae e fel drws yn agor yn yr heilfan, a'r gwres llethol yn diflannu, a'r air ffres yn llenwi'r stafell. Dyna chi lawenydd. Dyna chi'r modd i anadlu, i fyw. Ond nid yw e'n wir, mae e'n gywir sut mae'r ysgrythur yn ei ddisgrifio fe, mae e'n fywyd newydd. Mae rhywbeth newydd yn digwydd. Edifarhewch gan hynny a dychwelwch fel y dileu'r eich pechodau. O, mae'r darlun yn rhyfeddol fe geir a ddewid o ddileu eich pechodau. O, mae e fel darlun o lechen ac ysgrifen arno. Ac mae'r ysgrifen yn llenwi'r lechen. O, ar y llechen yma, mae holl bechodau
Dyna chi lechen anferth fydd ei hangen, llawn cyhyddiadau, llawn siomedigaethau, llechen llawn disgrifiadau nad ydym am eraill i weld. O, byddwn ni ddim eisiau neb i weld y lechen sydd amdana i, a byddwch chi ddim eisiau i neb i weld y lechen sydd wedi cael ei ysgrifennu amdano chi. Llechen o'ch pechodau chi. Pechodau mawr a bach ar y lechen yma. Y pechodau ni'n gwybod amdanynt a'r niferoedd nad ydyn ni'n gwybod amdanyn nhw. Bydd eisiau mwy o lechi ar gyfer hynny. Ond yr hyn y mae gair Duw yn dweud fan hyn, a thrwy gydol yr ysgrythyr yw wrth ddod at Grist yn edifeiriol, at y groes. Mae e fel petai'r gwaed yn diferu ar y lechen, ac chi'n gallu golchi'r lechen yn lan. Dyna'r darlun. Mae e'n dileu ein pechodau oddi ar y lechen. Mae'n ei olchi fe i ffwrdd yn llwyr, ac mae'r lechen yn gwbl lan ar ôl dod at Grist. Pob cyhyddiad, pob gweithred, pob gair hunanol fe ddileuir y cyfan. Os ydych chi yn teimlo eich holl ymdrechion i wella'ch sefyllfa bersonol chi, a nad oes dim rhyddhad, ac os oes na ryddhad, mae e dim ond am gyfnod byr ar y mwyaf. Ond yr hyn i ni'n clywed fan hyn yn ngair Duw yw hyn. Os dewch chi at Grist yn llwythog, yn flinderog, yn dioddef o dan gwres llethol gormesol y byd, tra yn cyffesu eich pechod ac yn edifarhau wrth droed y groes. Fe fydd na wyrth yn digwydd, fe fydd yn rhoi rhodd i chi. Rhodd o ffydd fydd yn eich galluogi i bwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i chi ddod ato, fe gewch chi'r nerth i gredu bod yr hyn a wnaeth Iesu Grist ar y groes eich mwyn chi ac yn eiddo i chi ac fod iachawdwriaeth i chi yn ddo ef. Dyna'r darlun yn ddigon syml. Mae'n dangos i chi darluneb yr oes sy'n ni'n byw ynddi, lle nad oes y modd i weld o air Duw beth yw'r efengyl. Mae'r byd yn ormesol. Mae'n afiach. Mae'r gwres yn eich tynnu chi lawr. Mae'r pwysau, mae'r disgwyliadau, mae'r tristwch, mae'r siomedigaethau. Ond yna wrth ddod at Iesu Grist, mae e fel awel. Awel nefolaidd yn llenwi'r enaid, yn llenwi'r stafell, ac mae'r baich yn syrthio, ac fe gewch chi'r sicrwydd ei fod e wedi maddau i chi'r cyfan. Beth am newch chi? Wel, derbyniwch y cyngor sydd fan hyn yn yr actau, edifarhewch gan hynny, a dychwelwch fel y dileir eich pechodau, pan ddelor amseroedd i orffwys o olwg yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti fod y fath adegau a hynny wedi digwydd, ac yr wyt ti wedi addo a byddant gallu digwydd eto, wrth agosau at bresenoldeb Crist. Gellir cael yr rhyddhad hwnnw, y maddeiant, y golchiad, a'r trymder i'w godi a'i dynnu ffwrdd. Ac o Dduw, y bydd yr awel nefolaidd hynny yn peri fod na lawenydd ar rhyddhad. Tyrd gweithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen drwy ganu'r emyn rhif 526, 526 o sgwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526 gewn ni sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi all hyd byth. Amen.